Rubindranath no sung unexpect kaya sung bono respect kayo. কিন্তু chini je Umakanta Academy abo chini boagra bichondramani ko tangai kelangmani. Hingga sai pakai to Rubindranath to bo kaisa chini jagani borok time hene nograi hemaisi. Hingga je tangna school borong ni bumung bidia woi ba murti ria woi bo nograni bumung bahake riman sunga borong no beleke sajagya mane beleke seleng gaisi. Hingga chini abono dati jodi o Rubindranath ni a jagani buni mangthongno no roi chini boagra bichondramani ko ni mangthongno aro kai hangkai sinmo coba soli tongnai tabuk sikon coba tebo kotor sobang nai hingga abon bisungo angte kaisa kok kesana musungo sini hasteo tabuk bijona tibrasa emele tongu borong ni ke kun saitung mungkure haja borong bo saitung tono dorka bongna ang kaisa abon kok kone musungo sini tibra hasteo sin bubagra ni kabang ma sanamjak tongu ajagara kok borok tang saitu ya sin bubagra ni mangthong dinani ba bogra ni bumung khaini ani abono kaisa koimung sini tibra hastini je bijona emele tongne no boro turung chaituk thun sini bubagra ni lai bumano tebo kathangai tunani je rokom bong boro rok sin lai bumano sokolmo nai tongani nongni bo responsibility tongple sini lai bumano tebo kahamkai tui phenen bagoi noro khai tang saituk mai ong boro khai saituk man noro bo power tomble noro bo emele ble noro political power tong bone political power tong no khai tang use khaimia boro khai bai khaiman ba ang abono koinai sini 20 jona emele rongni boro